apa yang menyertai penyakit gangguan dada, nyesek, kemudian batuk, bisa menggunakan kencur, kemudian dikunyah, minum air hangat bangun tidur mau tidur, sehingga dengan tepat dia memberikan obat sasaran, obat tepat seorang susah tidur. Maka ada beberapa hal yang bisa dikonsumsi, diantaranya satu ikat kangkung direbus dengan 1 gelas air sambil mendidih, saring minum setiap mau tidur. Satu, ketepatan obat, bahkan ketepatan obat depresi yang melukai sampai kepada melukai terhadap organ, ibu bisa menggunakan biji teratai, kemudian disup, kemudian dimakan. Dapur Sehat Roja, meracik makanan lezat menjadi sehat. Kesembuhan itu biidznillah, atas izin Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi washabbihi wa man wala, amma ba'd. Kaum muslimin rahimani wa rahimakumullah, para pendengar dan pemirsa Roja dimanapun Anda berada, kembali kita bertemu di Dapur Sehat Roja. Dan alhamdulillah pada kesempatan kali ini kita masih hendak membahas tentang gangguan organ paru. Dan salah satu yang sering dan terjadi gangguan organ paru adalah batuk. Meskipun demikian, sebenarnya batuk itu sendiri ada berbagai macam jenis. Jadi nggak selalu batuk itu dan obatnya itu tidak. Jadi ada batuk yang kering, ada batuk yang berdahak, ya. Kemudian ada yang dahaknya gampang keluar, ada yang dahaknya itu putih, ada yang kemudian dahaknya itu kuning, ada yang dahaknya kemudian itu hijau. Tapi pada prinsipnya, sebagaimana dikatakan oleh Imam Ibnu Qayyim al-Jauziyah, bahwasanya penyebab penyakit itu ada 4 hal. Yang pertama adalah dikarenakan terlalu panas, ya. Karena pada prinsipnya sehat itu adalah keseimbangan. Ketika kita seimbang, maka biidznillah tidak akan menjadi sakit. Tetapi ketika kita cenderung ke panas atau cenderung ke dingin, ya, atau kemudian cenderung ke kering ataupun cenderung ke lembab, maka hal ini akan menyebabkan kita menjadi sakit. Terlepas dari itu, maka ini pun tidak lepas. Termasuk kasus batuk pun tidak lepas dari panas, dingin, kering atau lembab. Maka ada kalanya batuk kering, ada kalanya batuk dingin, ada kalanya batuk dikarenakan panas, ada kalanya batuk dikarenakan lembab. Ciri-ciri batuk panas, sebenarnya ketika batuk seperti mukanya merah, ada radangnya, gitu kan. Kemudian susah tidur. Ini batuk yang disebabkan karena panas. Tapi ada juga batuk yang dingin. Setiap kali terkena dingin, hawa dingin, kemudian dia batuk karena tidak kuat, ya. Tentunya ini batuk disebabkan karena dingin. Ciri-cirinya ya dingin. Kemudian tidurnya meringkuk, gitu ya. Ciri-cirinya tidurnya meringkuk, lebih melipat, gitu ya tidurnya. Dan adapun kalau batuk kering, batuknya nggak keluar dahak, kling. Gitu. Adapun batuk yang lembab, maka batuknya grok. Tapi ada yang dahaknya warnanya hijau, ada yang hijau itu berarti panas berlebih. Kuning juga masuk kategori panas. Kalau putih itu batuk dikarenakan dingin. Lembab, dahak, dingin, gitu ya. Ada kalanya batuk juga disebabkan karena angin. Jadi batuk karena tidurnya terlalu malam. Jadi nggak keluar dahak, kemudian nggak terlalu kering juga. Tapi bisa jadi karena kelelahan, kemudian kurang tidur. Ini juga akan menyebabkan batuk yang disebabkan oleh angin. Tetapi ada kalanya juga seseorang itu sering batuk dan sering masuk angin karena kelemahan energi vital, pertahanan tubuh yang lemah, tidak tahan terhadap pergantian cuaca, misalkan seperti bulan-bulan ini, bulan Agustus. Ya, kalau bulan Agustus dari tanggal 2 kemarin itu sampai bulan Agustus ini tanggal tanggal 19, ya, ini masuk kategori musim kering, ya. Masuk kering. Agustus ini sama Agustus ini masuk kering. Nah, kering ini juga melukai paru karena beberapa hawa yang melukai energi vital paru diantaranya adalah hawa kering. Ya, kondisi-kondisi di cuaca musim yang kering ini juga kan melukai energi vital paru. Kalau energi vital paru terluka, sakit ya. Paru itu sifatnya kering, maka dia organ yang enggan terhadap hawa kering. Kalau dia terkena kering, maka dia juga sakit, lemah. Lemahnya energi vital paru bisa berdampak kepada penyakit yang kemudian menyerang, kemudian jebol pertahanan tubuh paru. Timbul batuk atau timbul sesak nafas. Dan bisa juga batuk ini bukan cuman
dari kekeringan hawa udara, tetapi kekeringan yang berasal dari dalam, emosi, dampak daripada emosi. Salah satu emosi yang mengeringkan cairan dan mengeringkan paru adalah sedih. Sedih juga akan mengakibatkan seperti itu. Maka biasanya para pengobat klasik kalau seseorang itu terjadi kelemahan paru, ya, entah itu gangguannya kulit, entah itu gangguannya batu, entah itu gangguannya sesak nafas dikarenakan paru, maka yang paling utama disampaikan ke mereka, memang ada sebuah ciri, ada suatu ciri. Apakah energi vitalnya lemah karena organnya, atau energi vitalnya lemah dikarenakan emosinya, dikarenakan jiwanya, ya. Dan secara umum, entah itu batuk dikarenakan angin, entah itu batuk dikarenakan dingin, entah itu batuk dikarenakan kering, entah itu batuk dikarenakan lembab, maka secara umum biasanya yang dilakukan oleh para pengobat klasik adalah menguatkan organ paru. Ya, menguatkan organ paru. Salah satu herbal atau salah satu obat yang digunakan untuk menguatkan paru adalah obat yang memiliki tabiat pedas. Karena pedas itu digunakan oleh paru untuk mengembangkan fungsinya. Bukan pedas makanan paru, tetapi paru-paru mengembangkan fungsinya dengan makanan rasa pedas. Ya, maka ada jahe, ada kencur, ada adas, ya, ada bawang merah, ada bawang putih. Ya, ini digunakan untuk menguatkan organ paru. Ya, baik paru dikarenakan entah itu dalam pengobatan lain disebutkan entah itu flek paru, entah itu bronkitis, entah itu asma, entah itu batuk dikarenakan gangguan paru lainnya, maka biasanya menggunakan obat yang sedikit memiliki rasa pedas digunakan untuk memperlancar energi vital paru. Nah, pada kesempatan kali ini di Dapur Sehat Roja kali ini kita hendak menggunakan bawang putih digunakan untuk menguatkan paru, mengobati batuk. Sebenarnya bervariasi sih, ya. Di sini kita sudah punya bawang putih yang ditumbuk. Secukupnya bawang putih kemudian ditumbuk. Ya, secukupnya bawang putih kemudian ditumbuk. Dan ketika mau hendak dikonsumsi itu bisa diambil satu sendok teh. Ya, itu sudah cukup untuk mengatasi batuk. Kita tidak usah terlalu banyak, artinya 1 sendok teh cukup. Kita masukkan ke gelas, ya. Kemudian barulah kita seduh pakai air. Ya. Nah, bagi yang suka gula atau suka madu, ada orang yang saya nggak suka madu, saya nggak, atau cari madu murni susah, saya gula saja. Maka lebih baik menggunakan gula batu. Gula batu secukupnya sesuai selera, ambil kemudian dimasukkan, atau boleh juga dengan madu sesuai selera. Akan tetapi kalau madu itu dimasukkan nanti setelah agak hangat, madu dimasukkan. Tapi kalau gula batu maka kita boleh ambil secukupnya gula batu. Jadi tidak harus satu gini, ya, karena selera orang itu berbeda-beda. Ya, terkadang selera orang itu berbeda-beda. Jadi nggak mesti harus gede, dan banyak orang juga ada yang kurang suka yang gula pasir terlalu, gula batu terlalu banyak. Baru kita kemudian seduh, ya. Nah, kemudian kita aduk. Dan ini bisa digunakan, dimanfaatkan untuk mengatasi batuk. Baik batuk itu karena angin ataupun batuk itu karena kering, dahak, ya. Dan secara umum, ini airnya mendidih, dan secara umum gula batu dengan gula pasir itu ada beberapa perbedaan. Karena gula pasir itu dipanaskan lebih dari 400 derajat Celcius, sementara gula batu itu biasanya tidak sampai, paling 100-an derajat. Makanya saya lebih menganjurkan menggunakan gula batu. Makanya dulu orang Jawa dulu sering menggunakan gula batu itu untuk mengatasi batuk. Ya, makanya saya menggunakan gula batu. Saya tidak menggunakan madu karena terkadang ada beberapa orang yang susah untuk mendapatkan madu, tapi lebih mudah untuk mendapatkan gula batu atau gula aren, gitu ya. Saya ingin menjelaskan tentang khasiat, bagaimana cara kerja bawang putih dengan gula batu ini untuk mengatasi gangguan batuk. Jadi bawang putih ini memiliki sifat yang panas dan pedas. Panasnya meningkatkan haroroh. Haroroh merupakan bahan baku yang menopang energi vital.
Entah itu energi vital paru, entah energi vital limpa, atau energi vital organ lainnya. Tetapi yang paling jelas, dia merupakan pemupuk energi vital yang ada pada jantung, kemudian menyebar ke seluruh organ. Itu yang pertama. Yang kedua, pedasnya itu membebaskan angin kalau sekiranya dia batuk dikarenakan angin. Ya, kemudian juga pedas itu memperlancar, meluruhkan dahak. Itu ya. Nah, sementara gula batu ini ada dua keutamaan di situ. Yang pertama, manisnya itu memiliki sifat lembab. Manisnya memiliki sifat lembab, ya. Dan memiliki sifat yang harmonis. Selain dia memiliki sifat kelembapan artinya dia memupuk rutubah. Kalau tadi bawang putih itu memupuk haroroh, menormalkan haroroh, panas tubuh, gula batu ini menormalkan rutubah tubuh. Sementara Al-Imam Ibnu Muflih Al-Hambali dalam kitabnya Al-Adab Syariah mengatakan bahwasanya tubuh kita itu terdiri dari dua unsur. Tubuh kita terdiri dari dua unsur, yakni unsur haroroh dan unsur rutubah. Sementara kata Al-Imam Ibnu Qayyim Al-Jauziyah, yang namanya sehat itu adalah seimbangnya antara haroroh dan rutubah. Kemudian tugas seorang tabib adalah menyeimbangkan haroroh dan rutubah. Bagaimana agar haroroh tidak terlalu berlebih dan haroroh tidak terlalu kurang. Dan juga bagaimana agar rutubah tidak terlalu berlebih dan rutubah tidak terlalu kurang. Maka dijadikan normal keduanya. Bawang putih meningkatkan haroroh atau menormalkan haroroh. Sementara gula batunya menormalkan rutubah karena manis itu memupuk kelembapan. Jadi secara tidak langsung mengatasi batuk dengan gula batu dan bawang putih itu cara kerjanya yang pertama menyeimbangkan tubuh. Menormalkan antara haroroh dan rutubah. Ini tujuan pengobat. Itu yang pertama. Yang kedua, kemudian menguatkan limpa agar bisa membuang balgom. Karena reak dan dahak itu dibuat dari tihal atau perut kecil, sehingga dia bisa membuangnya. Ya. Kemudian juga mengharmoniskan, menyeimbangkan, mengharmoniskan antara tubuh dengan bahan obat itu sendiri. Ya, kemudian juga membuang angin, kemudian menguatkan paru, membuang reak. Ya. Maka mengatasi batuk dengan bawang putih dan gula batu ini bisa dimanfaatkan dari usia dini, dari usia 7 tahun sampai pada usia dewasa. Ya, untuk usia dewasa maka bisa menggunakan 1 gelas air, ya tadi bawang putih 1 sendok teh, seduh pakai air 1 gelas, kemudian boleh ditambah dengan gula batu secukupnya atau madu, ya, digunakan untuk menguatkan organ. Demikian. Mudah-mudahan bermanfaat dan Allah berikan kesembuhan bagi yang sakit. Saya akhiri bila taufiq wal hidayah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dapur Sehat Roja, meracik makanan lezat menjadi sehat. Kesembuhan itu biidznillah, atas izin Allah Subhanahu wa taala.